Ululu, ululu, iɣ Dda Ḥmani bikn ɣ tlaqt xs kra waḥduki. Iɣ Dda Ḥmad, ad awd yawi Rbbi kra n lhmza ar mncta bɛda. Kra n ṭajin, kra n tfiyi, niɣ d kra ufullus, niɣ d kra utbir. Ad ng ihi Sidi Rbbi ɣr tmiwin d irgmaḍ-nni. Ig ad awddi tḥrra tafukt ad, ad gis yawi Rbbi lhmza n kra n sin ixliln, niɣ d ɣir yani, lmuhim akka ifsus bnadm. Ma d aɣ awddi izdɛan, ha? Ha! Dda Ḥmad aya. Cct, ajjat, ajjat. Lhmza, ma mun tga? Iwa d min tsul a Dda Ḥmad? Fllak ur isahel Rbbi. Ssalamu ɛlaykum. Aywa. Dda Ḥmad. La tawa Dda Ḥmad ɣar tikit zud asif. Lmur. Wanna ur tacci kra uqlil, niɣ d kra ugburi, wanna ur tacca yati. Rbbi ad nn gis ur tcti, ya Rbbi lɛalamin. Ikka ɣala. Ikka-t ma ijran idrus ma issn. Walaynni ijma fu. Kidisa. Wa Dda Ḥmad. Ma s a tlit a Dda Ḥmad? Yak ur ak ijri kra. Ha? Alo, ahli tliɣ s uqlil, wanna tiggwa ɣ bɣiɣ tumẓɣ. Ha? Mass nit. Bismillah. Teksuḍ ɣ nkki lli igan aqlil izd ntta. Wa lxnct. Ɛawd-as. Ur tẓram ma iksuḍ ɣila nkki. Ufrqet ssuqa. Bismillah. Haya dɣi. Hayan sin kraḍ ar iḥaḥan, wa Si Ḥmad iga amurran. Ur aɣ ttut ad as-tt-in-ḥɣit. Aka udda aqlil. Tḍaw zbel-nnek. Wa lmurad. Wa Dda Ḥmad, hanna wa ma gaɣ lla ijja ssaɛt ltnayn yawi-yas xtad. Iyyih, iyyih, tɣẓan-ak, aywa, tɣẓan-ak. Yalla, zid, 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 zid. Brrr, ma d awa iga ɣaya? Bum! La tkemmel ɣef way. Haki baba. Ay, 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 ay. Suq fi lbahim Ḥasan. Allah, ar da mlih brrmuk. Ṣber, ṣber, ṣber. Blati, wa mani itri bzat, hati huwa usgayan, ma itri, hati. Srbi ɣaya, srbi, yalla, Dda Ḥmad. Wah, isteḥqaq. Wa ccan ɣ lhada, wala gis kra n ddabḥi mi zun dɣa. Hati, ha. Hay, hati. Zun tɣwalin tga jdat gellin jati. Ya ɣna Dda Ḥmad, ṣṣah lli ki ẓẓiẓiɣ lleɛba dak tmlɣ. Awa mẓi. Ḥidawa. Yan, sin, kraḍ, yan. Brak, mnḥ i waldik. Lkrrusa nxissuɣ imi lbab. Ɣuṣṣuḍ as uṣeddaq waldik i Ccinwa. Ar fuɣd. Manik? Blatik, blatik. Ati. Ok, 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 ok. Ha? Balik, Saɛd Ḥmed. Usa tqezzaz ma tikuc ay skargan tamɣart-inu nit s ugayens. Alma nekk nuqri baba ar itekka. Mass lmar aneggar a dark ikcem. Aywa. Dda Ḥmed. Wa Dda Ḥmed. Is ɣi tufit? Dda Ḥmed. Wa Dda Ḥmed. Wa ma tzaka? Ay taywi. Wah, ar balin. Max a wa xliɣ ak ɣ infel? Uhuy, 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 uhuy. Uhuy, ur as ufiɣ a Dda Ḥmed. Ur ssneɣ is ra yamn iɣ dduɣ. Ḥid. Ak irḥem Ṛebbi a Dda Ḥmed. Ar wass-a kid ur irar. Ṭṭalb inna lɛalim, i Ṛebbi a Dda Ḥmed a nmun, inna ṭṭalb inna lɛalim. Ay, ḥsadeɣ ak ur ssneɣ ad ttirireɣ. Waydan-a, nekkin tɛeddiɣ f Dda Ḥmed, nṭleɣ-t-i, ur t akk immut igellin. Ay. Ass-a baba-k. Wallah, ur idik tsigara bla lmut xaṣṣa. Ad menhu qilli k-yurun ma iga Ḥmed. Uhuy, uhuy. Nɣiy, wayna ur tekkes taxst-inu. Uhuy, uhuy, Allah irḥem waldik. Uhuy, uhuy, uhuy. Ad ak irḥem Ṛebbi lwalidin. Uckin. Taxst-inu kul ḥila ɣila dik. Yalla. La, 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 la. Ha, bṣaḥt-k a Dda Ḥmed, ṣafi, samḥ-ak akk, in ca Allah. Jijli.